Genesis bung som thum le pahni tin Jacob chu kal ta zela tin pathian van tir ko ten an lo to ka tin Jacoban an ni chu mu chuan heng hi pathian Paul hoan ni atia ti chuan chumi mun minga chuan Mahanaim avua tin Jacob chuan Seir rama Edom phul lama au Esavan hna chuan ama a zual ko te akaltira an hna kalalpa Esavan hna chuan heti hian in soiturani ichia lo Jacoban heti hian ati ani Laban hna chuan kami khuala tun thlengin ka om tarenga bong pa te sabeng tung le beram te boy pa le boy nu te kani hloma ti chuan imit katlun theinan kalalpa hril turin mi karon tirani ati ti in an ni chu thu ape a tin zol ko te chu Jacoban hna an lo kir le a I u Esavan hnen kan wathlenga tin mi zali ron hroin huak tur che in a local nge asin ti in an soya chuti chuan Jacob chuan a hlau em ema amang angta a ti chuan a hna mi omte beram rualte bong rualte sangong sei te chu Paul ni a asiama Esava chu Paul pakhat hna alo kala atha chuan Paul pakhat la om chu an tlan bo theyang atia tin Jacob avek chuan o kapu Abrahama pathian kapa Isaka pathian o lalpa iram lama le ilai chin te hna hole to ro ti chuan ka ti thang che miti tu ichia hlo chunga khongai na zong ilam tir zinga te hian ate nau berpo mutlak kanilove he Jordan lui hi katiang nen chau ka kana tuna zong Paul ni zet kaloni ta khi khongai takin ka u kutata Esava kut ata ngei chu mi chan himang che nu nau chopa miron tha ka hlau sia nangin ka ti thange nge yang chia I thla te chu tui fin ria te trio vai vut siar sen lo khop hiala atamangin ka siamange itia atia tin chu mi zan chuan chu ta chuan ariak ta a tin anei zingami kel pui zani le kel pasom ni beram pui zani le beram pasom ni sangong sei sorlai som thum an no te ne bong pui som li le bong pasom sabeng tung pui som ni le sabeng tung no som chu a u Esavatan lomana ala sanga tin chung te chu Paul tin sang thevin a chia lo te kuta akol tira tin a chia lo te nena chuan kama a kalkai ula Paul tin hi kar le tir zel ro atia tin a marwai tu nena chuan ka u Esava chuan a to chia tu mi nge ini khoya nge ikaldon ima omte hi tu ta nge tia azo hun che chuan ichia lo Jacobata anni kapu Esau itan lo mana athon che ani hi ngai te ama po kan hunga sona om tiang che ti in thu pe a tina dot tu le adot le tu le ran rol khal tu dang zong ne na po Esava in mu hun chuan chu tiang bok chuan in soi turani tin ngai te ichia lo Jacob chu kan hunga sona om ti bokang cheu ti in thu ape threwa loman kama akal hianin athin ka ti damanga chimi nuwa chuan a mel ka mu ang ti chuan mi lo loma na atiani chu ti chuan loman chu ama a chuan akal kai ta a ani ero chu chumi zan chuan a Paul zinga chuan a riak ta a tin zana chuan a thowa anu pui te pahni le a boy nu te pahni le a fasom le pakhat te chu hruaya jabok lui ka ya chuan akai ta a ti chuan an ni chu a hruaya lui chu akai tira ani zong po akai tir boka tin Jacob chu ama chawina om ta a tin mi pakhatin ani chu khofing cha thlengin abuana tin ane lo ti a in hriatin amol pui ru chuk tu a chuan a khoi saka ti chuan abuan lai chuan Jacob amal pui ru chuk tu chu a lo pel solta a tinani chuan mi thlaro khofing po acha don to hi atia tinani chuan malmi som lo chuan ka thla lowang che atia tinani chuan anena iming enge ni atia tinani chuan Jacoba atia tin ani chuan iming chu Jacoba anti to lowanga Israela anti zok to ang pathian le mi hring ibeya ine to sia atia tin Jacob chuan ani chu zota khongai takin iming mi hril ro atia tinani chuan engwangin nge ni kaming mi zo atia tin chuta chuan mala som ta a
tin Jacob chuan chumi mun minga chuan Peniel avota a Pathian chu amai ma nge ya ka muwa kanun na hi zo anisi ati ani tin Penuel apel lai chuan ni alo chuaka ama chu aron chuna amal puiwang chuan alo baita a chu wangin tun thlengin Israel thla tu chuan mal puiru chuk to a khel thaom hi anei ngai lo Jacob amal puiru chuk to chu a khel tha lai taka a khoi awangin